Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini ke hedi, ne lang channel adap prang lang channel pen non Arnam alun rot bomlo, Arnam alun rot et lote anke ne non han antun dampo pulo. Han antun et lote anke jo. Pini ke bedsheet ta chechok lam mati di. Bedsheet ta kechilim ning dolang. Bedsheet chok lo, bedsheet lim ning dolang. Anke pini ke non ne hem asor vang bomlo, nongve ajo si nangle he alang ke, ajo si nangle poko ano porne baji kep ra chitim to nangle pone, baji krehini to nangle pone. Ta pini vangpo alang. Lasi ne bang non lang channel lo han an chotunpo, an chopo an kangchir lo tap. Ta apor do hoilo mati di. Non an chotunpo, an chotun et lote bedsheet hai chilimpo, ma ansi bedsheet chilimpo, la bedsheet chilim et lote anke sangpo. Lasi pini vlog sang lang an bom de. Non bang ke an chotang lo, an cho video bang paklang kle lo, han ave ahan bang hedi alu uplo, la chutney bonai lo, lang-ok chutney, hanserong, dali la an lo. Mar video ne dan non bang an chotang et lote anke lang-ok cho mati di. Kove kechopo background api phu chu hum dam ho pu hem abia. Kove kanthi ta dulu yo. Non ke kove kanthi ta chibi pon kok tilo, kove chopo de ne. Kove cholo te ne ke la-an ansi kecho cho, background epak, kove ta la-an sopari ta labang mati hedi. Kove along ke men phru dodun pulo sorvo bang ke. Men phru o titi. Pakreng lote anke arbung rot chet chet lote chumi olo. Non bang la tapak bhari, kove ta kano pas ta do sopari ke la background. Kechopo anke non bang ke. Aphrang ke hedi ne kove choche, ma non bang kove cho ne ning hang jai titi lo ma ke sopari chubi kok tilo, mentune pen chongtung lote chodet tilo, lasi non bang kechopo yo. Tilo bhari lo kove. Ning sampil kove cholong ani lo pulote. Sopari chibi olo, bojar pen ta kepavan van lo kove. Ne kove kanthit. Sopari dolang ya. Hala bang mute, amo pen kipu. Kove along chodun dun men phru plung titi arvo lo lake rong pen si kevan. Hodak. Netum hem arong do ma, ne hem asor rong adam ho si kevan. Nephan non ne kove cho ning hangpo ma nangvan pilo thala kove along chodun aphan pusi. Arvong paklang po de ne. Sona jado. Men phru pik. Lai non ne kechodun along pidun pole. Sek vang. Sopari binang mang tangpik lo. So solap solap ta iri ren ta. Kove kecho bedsheet chilim dam na halang, bedsheet chilimpo. Prang prang keroi ape, embroidery, mira pu keroi. Chepaplengpo pini ke, nangpaklangpo de la keroi ta ne. Bedsheet non anta chilim thek thelang, charja ra chevar chota. Hula kane keroi. Embroidery lo, mira pu lo. Sol ape. Ari ding olo la, non anta patang thekthe ne roi, selet ong ma roi re hai. A blanket chibi dam na hala ansing ke, bedsheet bili nangpo. Labang mate, ne pai report lang ne pinlang, pane si aphu so mat, dak medical college along pon. Hanse pi diming tipi putok rong. Sab negative tang ya nang ko ka. Lang, lang, lang ko me. Dah, pono dah, hong pono. Ardi ko laso blanket e, tiadun ma ne ma. Dak tiar long bi ano. Pane non bang kene. Ahai kirim nangpo. Bedsheet ta chilim-et lo ya, chilim bor-i bor-a. Chilim-et lo. Halahai blanket amor ni kangtudun pen van-et lo. Non bang ke alom so sang pong ke. Ne ke i kebe ong lo dak arnu krok lo so mattress yo. Pamorok rap tok long ke. Arum ta chichu vera ma hedi. Kedo bor-i siksak pik. Non bang ke alom so sang chet neng ho an chet pen lote. Alom so ke sang sang nang mati di. Sang na la. Chata kam ta non ko cheklem lo abang ko man thuret pen ako. Pima cheklem la cheklempo. Itum kedo room ke di ladak ya. Bi pik mati. Kedo siksak pik. Pai vedelo ta lasonsi do nangkok lo he. kedo siksak so le arum kebi pen banghini. Ke la bed chebilo mati. Bed jene tene. Bed ekta jene tene janglo la-an avelo. Hem ta chikimun thekthe, hem ta do thai ave. Kedo ke siksak. Pai avelo pusi paningding nangkoklo di anta keduk dera te ko pula. Non bang alom sasangpo. Ke. Kove chopasi arsi lo ingtur de ingtur da kaching kekreng lolo kachinghang lolo libam chi hina la libam chi si. Dum chet ti lo. Chi ong ong lo anta ingtur chinghang meme la libam le chihidun sita he. Meme de ti. Tangte mo an alom so phili chetong na alom so sang lang de. Jonan. Non bang Maggi si chopo pulo. Nala senso Maggi bonai man Maggi chopo ana cho sap der chari lang mati di. Ke lapu bang ne ne kam chiklem ne tangte pina ke arta koson son ne ekdom dui tin bar se order rat ma. Ne lapu chi-um paplap paplap aphan hedi plan ong si keroi lo. Non bang Maggi chorongpo. Pini ke ne hem asor si roti nangbanai pilo tho breakfast. Wow, gol gol roti. He. Gol gol roti. Hot case long. Hot case long become very good. Do ulang bu ya. Ba, pagol thek o he. Thank you, thank you. Chome upo. And them soft. Soft roti. Pi pen la, bi-ok pen. Chome ma. Nge ta chopong te. Wow, soft oi. Bonai so. Dove hedi apor der ulo ma tangke, basu kevang bang nangpaklang kedetlo ko-an lo, 12:30 lo dove nangle ajo he. Ke non abang ke thesere kechopo pulo, fruits kechopo pulo, dove alang nangvanpi hadak, Silchar pen kevan ta ho. Mangke alang an cholong ke neta alangphan an cho inghong kok. Mangke non abang si video selam rong lo dove ke, ne kejang ma alang bang non ne thoi the kecholong lo nangvanpi payo. Pipi lo kevan pulote hedi, fruits kevan ke-ongso le alang, pilo mango, orange, lapen cucumber, dragon fruit, ho pipi ne do, apple abang vanve bo. Apple ne chungtungte puma apple abang vanvedetlo ne. Van ta. Van ma apple ta. Adha kg. Adha kg ako. Ne chungtungte mati, anta van. Chopo. Alang chopo thon. Non nangpaklang pade pipi si kevan lo hedi, non chopo netum. Yo. Tharve, like orange. Thoithe, chonoi de. Khao khao, fruit arlo ta do ulang ya ne, paklang pa. Yo, lake. Yo ho. Oh. Mindura mathi ta the o bo. Cutting वाला, cutting वाला, एक बार switch हो जाए। Yo lake. Apple do, minduram do. Thoithe ke lake local ta ho. Anke labang orange. Tharve the vela dragon fruit jo lasi ta dolo. Kona ha station pen hana abat? Badarpur. Ne pu the. Punoi, Badarpur. Badarpur. Pur. Chona ke senso? Wang yo. Khaiga, khaiga. Ni la tharve abang si chui. Non tharve season kali ke. Tharve season kali. Tharve season kali ta yo. Chopo dok ma dok de. Isi first tuning pulo. Tharve chorong mala ate suang de pulo. Chomang. Ta. Jo langtha, Thoi thi thu ke hedi, achichi chokonong chokodang langno pik chono-oi ason, anta hedi kedok so le chome-o la. Nening hang o mo kecho chodor den masi non chopo pulo. Hadak atum chopik tha hadak Muslim atum. KG ko-an lo, KG along 60 pu. Amang ke 50 pensi vanlo di. 50 di na va? KG he? Non ako palep thulo ya. ৰাস্তা ৰাস্তা এইটোৱে বেছি থাকে। Tovar along he? Latum ke cho-o le. Aphu na ta bonai ne lason. Aphu kali lake. Pusi aphu. Bonglong tong ma chinine jan ma ko pusi aphu ko.